Kardom Pajelo, Media Cell atau Karbianglong Labor Union Central Committee, President Peneli, Apangse Akru Pipar Pilo, Niliman Mensing Rongpi, Lapenang Litum Media Hoipen, Litum Anang Karjopot, Surupar Pilo, Peneng 2023 Aningkan Pong Tikebra Sirkep Aningkan Kecok Netum. Karbianglong Central Committee Team Dumen Labor Union Dumen dak participate dun lo la pen labang supini kepang thir sai mane tum chengpon long lo make Karbianglong sulang do arat pen nitum nai tong dun long pata Karbianglong sulang do arat na suru parpik lo peneng la puson nitum dak eklem dun tulong pot apen kewang jilang anda men nitum labang su 2024 aningkan afan jogle hutani tum lapson chisik dunji lapson nitum pen kam claim nun jit thekana sonke lapente angkang pi ladak kacetong ke ongu chorja phan peneng pen itum ka dowe kacetolong an sitame nalitum media hoi pen itum kacerap thekje phan itum ke bang jelang ante itum ke claim pon je phan itum mahin dan phan itum boi pon lo lapen te pini labang su kacetong lo itum halapu aku paklem bom tolang halapu handlum anak apa department atau soal tum do halapu klem bom ni to labang so cetak dak lo pini ni to punon ke wang je tum ta lapuson der pacot ta lapuson financial problem men sini tum lapuson cingrum o tekte da lo sitame maximum ke ni tum cingrum long lo lapuson kam klem nun long lo sitame non ta wang bom la wang o helang aku labang so pini dak labang so sai ni tum ke klem je pan itum cisikon lo tapente aku ni tum non atim general secretary do ni tum ni president do kadok we wokar tum do aktif wokar tum do itu labang so akam ke klem pon pa meja pan ke pangjang ya pan methang long ri labang so ke pangjang ya pan itum unan ke Karbianglong hawar pan itum labang so klem pon ji lapente ladak labang so ke japon itum la council CM Dr. Tuliram Ronghang manta akiru pipar piklo lapuson kiba labang so youth festival long sitamen itum phanta lapuson alangli phanta nangchalang pon pu itum ninche thedu la 2023 apen jubli phan itum kiche sikon ji do non penta itum labang so itum manta nang kalana ponja phanke council asor phana chuding republic lo apen te peninga ningkan itum unan ke bor ipu pusin itum Karbianglong Labor Union Central Committee ka sini itum labang so chuding republic lo si pini mai ni lam thela am sini itum labang so Jepang room thek lo lapen non ako next alangli phanta ni apon general secretary ka to lang hafta ete thini alam thelang bata por kilo choro lo to nilitung pini ladak terlang so ahong klamalong nilitum na chitong dun pen yo lahai nilitum kapang clear asai nilitum ke claim lasinon nilitum ke claim setame nilitum thangnata nilitum phan ke committee pen dawe athe nilitum phan ke cheng pen ta non ke dam tang an festival long an setame la kapang clear asai tideng atuma phan bangke mane budget abe lasin next ke bang jianing kan pen bangke nilitum la kapang thira sai kedeng atum phan an bang ke aphan ke mane budget nang ki pon nangi pusi nili edak committee tum phan nili council tum phan nili tuning report padu